Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah kambing kita yang sekarang kondisinya tidak mau makan. Dia lemes, tidak mau makan. Ini pakannya kami kasih masih banyak, tidak disentuh sedikit pun. Dia yang pertama demam, kemudian pilek, batuk, karena tidak mau makan jadi kembung dia. Ini perutnya sudah besar nih, padahal dia tidak makan nih. Suaranya kita coba sembuhkan. Kita coba berikan obatnya. Kita coba berikan obatnya dari beberapa bahan yang sudah kita racik. Nah, inilah obatnya yang sudah kita racik atau sudah menjadi jamu nih. Ini kami menggunakan jahe, kemudian kencur, kemudian kunyit dan gula merah, tambah sedikit garam. Kami haluskan, kemudian kami tambahkan air panas. Kita berikan nanti menggunakan ini tempat susu anak kecil. Kita menggunakan ini, kita masukkan ke sini, nanti baru kita masukkan ke mulutnya, kita minumkan. Lebih kurang sekitar 2 atau 1 dot ini. Nanti kita coba sobat, mudah-mudahan sembuh kambing kita. Ini sekarang kita berikan untuk kambing kita dalam mulutnya langsung. Kita cukupkan langsung ke dalam mulutnya. Kita kasih minum. Ini caranya sobat. Dia padahal raja makan, belum dapat sampai. Minum. Lebih bagus kita menggunakan botol aqua, karena kami ini kebetulan tidak ada. Kita tambah lagi bos. Pelan-pelan, nanti kita kasih lagi. Tampun ini. Nanti pelan-pelan coba. Kita kasih lagi, jangan terlalu dipaksakan. Sudah mulai tipis ya. Sobat, dia sudah coba-coba makan, coba. Nanti kita tambah lagi sobat. Dia sudah coba-coba makan. Sudah mau makan gitu kan, tunas kelapa dia. Dia makan tunas kelapa. Apa-apa yang penting dia sudah mau makan. Kita tambah lagi. Kita kasih lagi sobat. Biar habis nih 1 dot ini. Nah,
Aduh. Be. Biar cepat sembuh, minum terus. Cepat sikit lagi. Ayo. Semuanya. Ini sobat, semuanya kejadian ini karena pergantian cuaca yang kemarin kami di sini lama kali kemarau ya. Ini tiba-tiba hujan, mulai pun hujannya dari siang. Insya Allah nih sembuh sobat. Masih sedikit lagi kita kasih. Nah itu kan, udah makan ya sobat. Nah udah mulai coba-coba makan ya. Aduh alhamdulillah, sobat sudah mulai mau makan ya. Itulah kambing harus cepat diobatin kalau terjadi gini. Makanya harus kita pantau selalu. Beta tahu itu. Kita lihat dulu besok juga kondisinya sobat ya. Untuk malam ini cukup sampai di sini dulu. Kita lihat perkembangannya besok lagi sobat. Kita lihat dia perkembangannya. Nah, sekarang kita obati terus. Nanti kita beri lagi itu jamunya sebentar lagi. Kita beri lagi. Ini sudah mau makan sedikit ya sobat. Tadi sama sekali dia tidak mau makan. Lihat umpan aja ya. Tidak mau tadi. Nah sobat, ini kambing yang semalam sakit yang sudah kita obatin. Sekarang dia udah siang, sudah mau makan. Nah ini udah rakus dia makannya. Makan daun gamal. Nah, alhamdulillah ini sudah sembuh sobat. Dan saran dari kami, memang saat ternak kita sakit itu kita usahakan semaksimal mungkin untuk kesembuhannya. Kita berikan makan yang lebih dia sukai, makanan yang sangat dia sukai kita berikan. Nah, ini yang semalam sakit, alhamdulillah sudah sembuh. Nah, jadi cukup sampai di sini dulu ya sobat ya. Jangan lupa berikan terus dukungan kepada kami agar kami dapat berbagi, dan juga jangan lupa saran dan masukannya demi untuk kemajuan kita bersama. Mari kita saling berbagi ilmunya, mari kita saling berbagi pengalamannya, dan kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.